ati amafuna ndimange ineyo ndikuuze chilungamo dzulo usiku chitatuluka chimene chijata amafuna atumize polisi ibwere ndimange wanimvesesa. Ndiye mmodzi ataona zina lija anafunsa nkwanga kuti uyu si kana unkakhala naye kunyumba kwanuja munkampanga kwini si nambala inthani ake tikuyende tinayendesapo za ku khoti za nkhani ya munthu amene nankwanga nankha kuti iye ni mwana wangati uyu ndanamba wafutukuza ndifuna tutumize polisi akamumange pa zifukwa izi ndima yankuti twenime kuti ana ndingoti ankulanga sananduzeni anape mpaka yaibuzi nakhala bwanji simudziwa then anazandiuza kuti anazandikalipira amene makuuzira mucha kena kuno I didn't know anything kuti afuna ndibwere ku Lilongwe chifukwa tati ndikanakhala kuti ndili ku Blantyre ndikuti lero panalibe changa. Iweyo akunena kuti Kambanje ndi munthu oti zizana ziyamba kukala akudziwa kuthawira pake. Kambanje kuti mufufuze lero sali malo owonekera. Koma iweyo wayuza zina lako kuti likhale payeya kuti walemba ndiwe iyeyo zilibe alibe nazo ntchito chane akukupachika iweyo. Ndiye kwavuta ndi naza kumana ndi kunabwera kwathu kuno nabwera anthu. Ndayiwala mayina. Koma akuoneka kuti ndi ma MP kandi amboma mumu kandi ma minister koma sichacholayo yetu ndanabwera kuzandifunsa ndanabwera kuzandifunsa kuti walemba ndiwe kalata ndinankhuza honestly kalata iyi ndalemba sine koma ineyo ndi Edward Kambanje ndife ma best friends timacheza koma that later naniso ndayiona madzulo anthu amandiimbira mafoni chani sindimadziwa china chilichonse then iyeyo siwandiuza mochedwa sindikudziwa kalikonse ndiye anazotocha bwino apita ankulanga abwera nazo kuti ndinzako kwambiri ine kuti he is my best friend nazo kuti ndife tifuna ukamumangise kuti wasainira zina lako ndina nazo kuti hayi sindikufuna ndanazo kuti iyeyo tusangamumange sakamumange sakagona musero kari madani anyake muzikatero iweni munthu tisikuziza ndangu ndi kupcheza ndapa pandu kugona anthu arabweraso mawa nakuza kuti ankulanga ndimbira kuti ndipite so my uncle ndi friend wa nan wa Hastings ndanamu ananena kuti izizi moyo wake ukhoza kukhala pa risk moyo wake ukhoza kukhala pa risk sizoti yeyo kuti walakwisa ichocho kapena kuti ndicholakwikayo koma mwina yeye angosamala CV yake chanchani chifukwa tataza amenyenda anthu achipani anthu aja amakhala anthu oyipa else munthu amakupezeka kuti wafa ona ndanauza nkwanga so mayanko anamuza yende ndeti pange bwanji kuti iye mwana izi muchokezi ndanamuza kuti iye abwere akabwera anene kuti kalata siyani si yake ndi anthu aono amamuza Hastings iyo kuti okay ayikani kalata amafuna ine ndikuza amafuna kundigwirisa ntchito amafuna andigwirise ntchito ndidane ndiwewo ine nandiwasaisa zoti zili ndiwe kufuna kukonza ubale wako ndi Kambanje ziliso ndiwe kuti usamale moyo wako chifukwa zora zakumenye ndanyamata achipani 2 ife ngati aboma timakhoza kungonchusisa munthu ntchito wakampani amene amagwira ona anatchula zizambizo ndopseza and then I said I didn't do it koma Kambanje is my friend tiningamupititse ukoti honestly wafuna nayo ndikusumire iweyo